No tšau. Lubasin, et kui Evaga tünas, siis räägin natuke rohkem. Ja nüüd ma olen seda graunutan siin, vaadanud põhimõtteliselt suures plaanis ta töötab, aga meil on siin mõned funksiooniprobleemid veel HLS-i ja launch kontrollidega. Ja hetkel veel siis häda selles ka, et meil on puudu turbarõhku. Turbarõhu solenoidi viskad minema vahelt, saame ilusti enam vähem selle, mis meil vaja on, aga nii kui solenoidi tagasi paned, siis rõhku enam pole, kuigi duty ja solenoid avaneb ja kõik on hästi, aga see solenoid on nii peenikeste torudega, see on sellepärast, et see on originaal. Okei, seda originaali saaks kasutada ja ilmselt kasutamegi, aga probleem on selles, et siin on tehtud vahepeal mootorremonti ja ma arvan, et seal voolikute seest tüüsid on siis natukene valele poole läinud. Ja nüüd, et sinna ligi pääseda, selleks on vaja, et jälle kõik maha jahutada ja siis mõned voolikud ära vahetada või siis ringi tõsta ja siis proovime edasi. Aga auto on tünas, isenesest kõik praegu on hetkel püsinud koos. Kahjuks on mul see üks par on see maksimum, mida ma olen näinud, ei ole rohkem saanud kätte sealt. Ja kui me autokatusel rääkisime, et siin on nüüd eelmine tuuner pani siis softi nulli, siis ta ei pannud lihtsalt nulli, ei pannud siia lihtsalt baas softi, vaid tegi ka sinna paar vimkat, mis ei ole tegelikult ilus nii Glendi kui teise tuuneri suhtes, aga noh, ütleme nii, et ega ma ennem ju graunutama ei hakka, kui ma olen terve softi üle vaadanud ja seal mõned trikid on, siis tuleb need sealt eemaldada. Aga ma leidsin need trikid üles ja siin kohal tegelikult õppetund. Kui sa oled vihatud listis, on ju, nii klient või siis tuuner, on ju, kes seda peab pärast seadistama, siis igaks juhuks tehke nagu kõik korrektsiooni ja kõikide tabelite kontroll, sest sealt võib tulla nii mõnigi üllatus, aga ma söön nüüd kõhu täis, et nüüd on juba kell juba nii palju, et teeks esimese söögikorra ära ja siis Lauri tuleb ka tagasi ja hakkame seda boosti probleemi taga otsima, nii et hoiame kursis. Ikka midagi on. No, Eva tuuning läks nagu läks, no läks ikka täiesti metsana. Et oli kahjuks vaja tünast maha võtta ja uuesti töökotta. Ma proovingi natukene siis kokku võtta, mis meil siis juhtus ja miks ma tünast ära tulin selle autoga. Auto on näed siin. Juba on siin asjad küllest ära võetud. Ja tegelikult, noh, seadistamise osa oli okei. Aga selgus tünas, et turbarõhku tuleb, ei tule. Solenoid ise nagu töötas. Lõpuks selgus, et see aju teeb veelgi põnevamaid trikke. Kiirussignaali kahjuks. Aju pinnide peal oli see olemas. Aju ise seda ei näe. Mitte ühtegi pidi heida, näe hertse heida ja näe kiirust öösna, aga sellega oli meil juba algus peale häda. Pärast selgus muidugi omanik rääkis meile natukene pikemalt, et sellega on olnud ju probleeme juba varemgi. Siis ALS rakendus, hääl muutus, töötas ei töötanud, klõpsisid nuppu, mitte midagi ei juhtunud, vahepeal töötas, vahepeal ei töötanud, öösnaga logist näed, rakendub, aktiveerib, keerab süüdet, süüte katkestust ei tee. Põhimõtteliselt sellega ma jebisin seal juba päris mitu tundi ja lõppkokkuvõttes oli mõtekas juba ta tünost maha võtta ja tulla siia ja hakata reaalsed komponente ja juhneid testima. Aga koostöös siis omanikuga saime teada, et need probleemid olid juba eelnevatel rallidel. Mootor oli juba õhkulennanud, eks ju. Seal olid funksioonid ja nupud ja asjad, mis ei töötanud, vahest töötasid, vahest ei töötanud. Eks ju. Seal võis olla probleem siis temperatuuris, et mingisugustel tingimustel asjad töötasid, mingisugustel mitte ja me ei hakkanud enam riskima. Tegime ettepaneku, et me oleme siia piisavalt aega ja raha kulutanud, et vahetame selle mootorjuhtaju välja. Mootaki jätame selle kesktiifri kontrolleri jätame alles. See hakkab juhtima tiifreid, eks ju.
ja paneme sinna Altechi peale. Sellest, mis Altech me sinna paneme, mida ja kuidas meil selle Altechi paigaldusega läheb ja mis on siis eelis ühe 20 aastat vana Moteki M800 juhtaju ees ja mida ma siis saan teha rohkem ja mida mitte, siis sellest räägime pikemalt juba see ekstra saates, aga nüüd ma võtan kätte ja lähen teise Evoga, mida te juba nägite siin taustal mõni päev tagasi, et lähen siis selle Evoga, siin on see sama Motec M800 peal, kõik funksioonid seal toimivad, vähemalt hetkeni olen ma optimist, et ma saan selle auto häälde, siin on isegi flexfoil sensor, ma pean kõigepealt tegema siis seade täiesti tavalise 98 kütusega, et saaks talvel ka sellega sõita, sest talvel ei ole seda etanooli obujõudu sinna juurde nii palju vaja, väidetavalt, see on omaniku jutt on ju, ja siis kui asi on hääles, kõik on paigas, siis ma teen juba E85 peale sinna korraliku reisseade ja seda ma näitan siis teile eraldi, nii et lähme tünnosse. Aitab küll tänaseks. Ma arvan, et saime päris hea baasi. Uuel nädalal siis teen väiksed lõpuasjad ja paneme etanooli sisse ja vaatame palju saab. Praegu 300 ratast bensiiniga väga okei.
No nii. Evo, vana Motek ja Tõno Pink ja loomulikult Reist Juun teeb kokku nii, et see kõriga autol on meil etanooliga 370 hobujõudu ja 650 newtonmeetrit mootorist. See on nüüd kauga arvutatud ja tavalise bensiiniga 336 hobujõudu ja 585 newtonmeetrit mootorist. Ja seda muidugi selle kõriga, mis on turbo ees, 34 mm, et oleks legaalne. Ja kui praegu hakkan mõtlema, siis ma ei ole küll 370 saanud. Üks Subaru oli ka mul kõriga 34 mm, sain ka 370 hobujõudu newtonit, see on vist sutsuke rohkem. Aga sellel autol ma ei saanud seda turborõhku alt niimoodi üles, nagu ma oks tahtnud. Aga hetkel tuleb see ralli ära sõita, mis nüüd tuleb. Ja siis vaatame, kas omanikul on juurde vaja või ei ole, sest et tegelikult võiks lambda kontroll töödata, võiks ka knokki kontroll töödata ja need siin hetkel ei toimi. Ja tõesti ei olnud aega tegeleda sellega, et ennem rallit kõik see asi tööle saada, sest et põhitõde selgus alles siin Tõno Pingis, et nendega vaja tegeleda ja siis jälle uuesti tagasi maha võtta ja tõstukeli minna. Selleks lihtsalt aega ei olnud, aga mul on hea meel, et ma sain ALS-i tööle, ma sain, ütleme, mootori enam-vähem häälde, kasutasin enda Tõno lambdat ja siis oma knokki kontrolli, kuulasin kõrvadega ja vaatasin veel displayd ja tundus täitsa pädev. Bensiiniga oli see knokk lihtne tulema, aga etanooliga seal, ütleme nii, et pead ikka päris loll olema, et seda kui ära sulatada. Aga mulle ralliautod meeldivad, aga tegelikult võiks olla siin vahel vähem moodsam juhtaju, et see konkreetne on mingi 20 aastat vana Motaki M800, sõike tossi baasil, special kaablid ja sa ei saa nagu teha seda, mida sa kõike tahad. Esiteks veel on see tuunimine, tabelite muutmine on selline aeganõudev ja selline tüütu ja eriti veel kui auto raputab ja hüppab siin tünosse ja siis sa nagu kulutad lihtsalt tühja aega, et selle teise autoga, mis ma teile näitasin, on ju, millega siis hakkame tegema ise ajuvahetust ja siis sinna peale tuuni, siis sellega ma juba saan näidata, mis on selle auto ja teise auto vahe, mis ma seal rohkem sain teha, kui kiiresti see häälde läks ja mis probleemid seal tulevad või ei tule, loodetavasti ei tule. Aga see auto on hääles, Lauri võtab siin viimased viginad küllest ära, knokki andur sai küllest ära, tip top. Õli püsis sees, jahutusvedelik üli hästi, teisel autol oli kohe näha, et läheb kuumaks, see auto seisis seal 87 graadi nagu valatud ja kui kaasi maa lasid, siis õuest, täna ei ole nii külm, täna meil on siin siukene nulli lähedal on ju, siis ei jahtunud ta väga maha ka, nii et see osakond töötas ka ja loomulikult nautige siis videot ja näete, kuidas siis tuld lendab ja paugud käivad ja loodame, et rallil läheb hästi, nii et subscribe, like, kommenteerige. Ja minge muidugi vaadake, kuidas rallil autol läheb. Mees muidugi ütles, et ta veel kogenud ei ole, läheb harjutama, aga pole oluline, peast auto töötab. Tšau, Lauri! Head aega! Ei vitsi, ta ei lehvita teile. Lehvitan ise siis.